Selamat siang para kicau mania atau apa ya, pecinta burung pokoknya nih. Ini anakan burung tekukur, masih piyik teman-teman. Ini baru berusia sekitar 1 minggu kurang. Ininya masih berburu halus, belum berbentuk. Ininya belum berbentuk apa ya, belum berbentuk bulu jarum, belum, masih samar-samar. Nanti kita lolo pakai ini saya pakai ini aja. Pakannya bisa pakai rahasia. Yang perlu resepnya di komentar aja.